Fáilte raibh ar ais rís is mis Seán Ó Cathasaigh agus is as nGleann mé. Inmh tá mé déanamh milseoga, tá mé déanamh mús a seachlád, agus ina dhéag sin tá mé déanamh pizza malbhacán isce. So, tus nómín inis. An nGleann a gom seo, agus dús caithimid dul go bhí an Christnar, agus an seo tá seachlád agam, bórn agam. Tá sé sin go maith mar tá na cócaireacht go han ár, agus tá an cream agam freisin. Dús, i stigan seo tá 8 agus 8 milligram stolar. Tá mé déanamh le é sin, 100 grams mar sin. I stigan seo, is go an sin é sin, agus an sin tá 8 agam. Chur mé stuff mar sin, agus chur mé ar an tas é sin. Mar sin. Now, I stigan seo, tá an seachlád dúirt mé, tá liquor, beagáinín liquor freisin, grand maníor tá mé gúsáid inniu, okay? Mar tá sé blasta, tá sé go maith leis an seachlád agus leis an útar freisin. Agus tréis sé sin tá beagáinín vanilla an freisin, teaspoon bitter vanilla, optional, you know, okay? Tá an útar téanis, agus láthar an tútar an seachlád, okay? Stuff mar sin. Okay? Agus go máil, okay? Tá mé fiochantar a rís mar sin. Agus an sin beagáinín vanilla. Tá beagáinín seachlád freisin a chuir stuff an bitter. Agus an ceann bá beagáinín mar sin. Agus now, tá sé sin críochnatha. So, sin é an mús. Sin agus an sin, tréis sé sin, tá seachlád bán agam. Agus nuair atá sé sucre síos, beagtar ab de chur beagáinín mintas mar sin, okay? Agus beidir seachlád bán a rís freisin. Is fearr ag cursa Christnar ar feaganíthe, mar tá sé beagtar abtar sucrú sin. Sin agus dún an doras. Tá mé ar ais rís an seo, tá malbhacán isce agam. Agus tá sú talún agam an seo, tá sú craobh agam, agus tá fríochán garam agam freisin, fríochán garam. Okay. So, dús, tá mé ag déanamh mar sin, tá sé sin déanta agam, agus an sin, tríd mar sin. Now, tá scín mór agam sa, ach, you know, big too alright. Agus an sin é an ceann dús, agus tréis é sin, caithfidh ceann gara eile le déanamh mar sin. Sin ceann amháin pizza. Agus tréis é sin, tá ceann eile le déanamh gum freisin. Bit of key is mar sin, okay? Now tá mé sin mar sin. So, tá sé blasta, okay? So, dús tá yogurt gum, so seo Greek yogurt, tá sé unsweetened, okay? So tá teaspoon mór an seo gum, tablespoon is dochar, mór, 1, 2, 3 cahar. Okay. An sin tuala. Got é sin? Mil. Mil. So
Arish, Tommy Kvirkent Levisula, better tablespoon Arish, you know. Agus a chin, you're going in vanilla. Okay? Agus a chin, masking me like Caleb, Martian. Agus sauce delicious. That's like a lot of stuff. Okay, so you're going in Martian. Agus tá curs timpeall mar sin, okay? Agus an ceann eile freisin mar sin. Ag tá sé anna slim bliain agus na páistí ag sé gan na sása ar fad, you know? Tréis sé sin tá mé a déanamh an sú talún agus an sú craobh agus na fríocháin gurm. Bíonn chuairmeach leis an scéal. Agus an seo, an mintas go. Now, so. Mar sin. Bíonn chuairmeach leis an scéal. Agus cur ar mar sin. Agus tréis é sin, tá tú ábhailte cur beidir beagán seachlád ar. An seachlád a bhí gom, tá sé an seo. Yeah. Bhí páistí go hána sásta. Mitse a gcéan a rodí seo. We're going to need chocolate. Marsin. Now, agus an sin. So, sin é mo pizza torthaí, bun tanamhas agus bun tanamhas an cócaireacht.